Аихамҩа аԥхасҭа ахьаҭаз аҭыԥқәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит уахгьы-ҽынгьы иааиԥмырҟьаӡакәа. Иааидкыланы араҟа ҭыԥ-ҭыԥла еиҭашьақәдыргылоит 4 километрак инарзынаԥшуа аихамҩа цәаҳәа. Иазгәаҭатәуп арыцҳара аныҟала адырҩаҽны ацхырааразы ишааз Урыстәыла аихамҩатә аиҭашьақәыргыларатә бригада. Дара иааргеит хыԥхьаӡара рацәала атехника ҷыда. Аҭыԥантәи аихамҩа аусзуҩцәеи Урыстәылатәи аихамҩа ахаҭарнакцәеи хымш ирылагӡаны ирылшахьеит иҟалаз аԥхасҭа аиҳараӡак аԥырҟәҟәаара. Аихамҩа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа иааиԥмырҟьаӡакәа ахылаԥшра аиҭоит Аԥсны аихамҩа аиҳабы Арсоу Ҷыҭанаа. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәа анџьныр хада Леонид Ҟәыруа иазгәеиҭеит ас лассы аихамҩа аиҭашьақәыргылара ишақәымгәыӷуаз, аха убри аан агәыӷра ааирԥшит уаҵәы ашьыжь инаркны адәыӷбақәа рныҟәара алыршахап ҳәа. Хымш аахижьҭеи уахгьы-ҽынгьы, уахынлагьы аус ҳауа, ҽынлагьы аус ҳауа, уи ажәоуп ҳәа акәӡам изысҳәо, уахынла аусура аанкылаӡам, аусура ҳаҿуп, уахгьы-ҽынгьы аҷкәынцәа зегьы иааԥсеит, аха абас еиԥш аус иҟоу аҿы, ижәбоит, зегьы, аиҳабы дыҟам, аиҵбы дыҟам, абра уахгьы-ҽынгьы ҳаҿуп, насгьы абра аиҳабы апрезидент дыҟан, аиашазы нас, еилкаауп. Адәыӷбақәа аанкылоуп, апассажирцәа нас аазгоума, аидара мҩаԥызгоума, убри азыҳәан Аԥсныгьы нас иаагатәу рацәаӡоуп, убри азыҳәан адҵа ҟаиҵеит, хымш рыла абри ҳусқәа ҳалганы, абарҭ апоездқәа, асоставқәа ауҳажьратәы ҭагылашьа ҟаларатәы. Абарҭ ҳаишьала ишызбо, иахьала, абри иахьа амш анынҵәо, иҵегьы уахагьы аамҭа ҳамоуп, ҳус ҳалгап, уаҵәы нахыс адәыӷбақәа ныҟәаларатәы убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵоит. Иазгәаҭатәуп Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаауа адәыӷбақәа рхыԥхьаӡара шмаҷым. Урҭ рыбжьара иҟоуп аидара мҩанызго реиԥш апассаџьыр мҩанызгогьы. Хымш рыҩныҵҟа Аԥсныҟа иаауа Урыстәыла ауааԥсыра автомашьынақәа рыла иахьырҭаху аҭыԥқәа рҟынӡа иааргоит. Уи иадҳәало ахарџьқәа зегьы ахахьы иагеит ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аихамҩақәа. Апассажир билеҭ аахәаны измоу иҭыԥ аҟынӡа днагатәуп, ихаруагьы ыҟаӡам, убри азыҳәан, иаҳҳәап, Цандрыԥшьынӡа, аԥхьатәи амш инаркны Цандрыԥшьынӡа иааиуеит Москва, Сухум или Санкт-Петербург, Аҟәа ибжьақәоу апоездқәа, пассажирқәа, уантә Цандрыԥшьынтәы абри иара аграфик ала ишцо еиԥш, Гагра ишааиуоума, Гәдоуҭа ишнеиуа, Аҟәа ишнеиуа еиԥш, аграфик ала автобусла апассажирцәа ақәыртәаны абри апоезд аграфикла зегьы аҭыԥқәа рҿы инаҳгоит. Апоезд аҟынтә иааз ааҳгоит, уахь ицогьы убас автобусқәа рыла ианаамҭоу, ишаамҭоу инаганы иақәтәаны, нас ицоит. Уи, нас, аихамҩоуп, ацхыраара ҟазҵогьы ыҟоуп, аха, нас, ҳарџьлагьы, нас, аихамҩоуп, ҳауп иҟазҵо. Уажәазы адәыӷбақәа рныҟәара алыршахоит арласра ԥкны, аха аԥхьаҟа иазгәаҭоуп амшцәгьа иҵнаӡәӡәааз аихамҩа акапиталтә ремонт. Алиас Корсаиа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.